Boas tardes a todas e todos. En primeiro lugar, gustaríame agradecerlles todas as doazóns que realizaron hoxe. Fálolles en nome da Fundación Amigos de Galicia, entidade dende onde nos encargaremos de repartir todas as súas doazóns entre as 49 familias que atendemos en Vilagarcía de Arousa, que, como sabedes, se atopan nunha situación económica difícil. Gustaríame agradecer tamén a solidaridade das corais que hoxe protagonizan este festival, agrupacións que actuarán no Auditorio Municipal de forma altruista e coa intención de axudarnos a seguir realizando a nosa labor coas familias do municipio. As agrupacións son Coral de Cortegada, Coral Amencer de Trabanca Abadiña, Coral San Pedro de Cornazo, Coral Santa Eulalia Nosa Señora da Xunqueira e o dúo soprano piano de Marina Penas e Rodrigo Portela. Queremos agradecer tamén a colaboración da Concellería de Cultura do Concello de Vilagarcía de Arousa e a todas as persoas que fixeron posible este evento que une esta tarde música e solidaridade. Somos conscientes de que moitas persoas se atopan hoxe en día nunha situación económica difícil e eventos como estos axudan ás entidades que nos encargamos de axudar a estas persoas a poder seguir traballando. En nome da Fundación Amigos de Galicia e de todas as persoas atendidas mediante a nosa labor, dámosvos de novo as gracias e esperamos que disfruten do festival. A primeira actuación corre a cargo da Coral Santa Eulalia Nosa Señora da Xunqueira, composta por 30 voces mixtas e dirixida por Beatriz Navia Rodríguez. As súas actuacións abarcan a totalidade do ámbito autonómico, destacando a actuación na Catedral de Santiago de Compostela, con motivo da festividade do seu santo patrón. Hoxe interpretarán Una lágrima, Te quiero, Everybody Say Freedom e Belai Bai. Doradas. por Marina Penas. Composta por 16 voces mixtas, colabora habitualmente en eventos solidarios. Hoxe interpretarán Alma, Corazón y Vida, Ojos de España, Maite Chumía e Xaio de Jamaica. Recibimos agora a Coral Polifónica de Cortegada, composta por 35 voces, dirixidas por Juan Carlos Porto. Fundada en 1992 en Vilagarcía de Arousa, interpreta o seu repertorio no territorio autonómico, Asturias, Portugal e outras cidades. Hoxe interpretarán Cañaveral, O Voso Galo, La Sirena e Torrevieja. Donde se habla de amores. de Trabanca Abadiña, dirixida por María Luisa Rodríguez Veloso e composta por 22 voces. Realizan actuacións ao longo da comarca do Salnés e dentro e fóra da provincia de Pontevedra, destacando os concertos que realizan para a Autoridade Portuaria de Vilagarcía de Arousa. Hoxe interpretarán Piel Canela, Salió de Jamaica, María Si vas e La Cucaracha. La cucaracha ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. La cucaracha ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. Una cucaracha pinta, una cucaracha pinta, le dejo la colorada, le dejo la colorada. Vámonos para mi tierra, vámonos para mi tierra, a pasar la temporada, a pasar la temporada. Una cucaracha pinta, una cucaracha pinta, le dejo la colorada, le dejo la colorada. Vámonos para mi tierra, vámonos para mi tierra, a pasar la temporada, a pasar la temporada. La cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. La cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. Todas las mujeres tienen, todas las mujeres tienen, en el pecho dos limones, en el pecho dos limones, y un poquito más abajo, y un poquito más abajo, la perdición de los hombres, la perdición de los hombres. Todas las mujeres tienen, todas las mujeres tienen, en el pecho dos limones, en el pecho dos limones, y un poquito más abajo, y un poquito más abajo, la perdición de los hombres, la perdición de los hombres. La cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. La cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le faltan las dos patitas de atrás. Moitísimas gracias tamén á Coral Amancer de Trabanca Abadiña. Por último, despedimos o festival coa actuación especial de Marina Penas, soprano, e Rodrigo Portela, ao piano, gañadores do 10º Premio de Excelencia Musical da Xunta de Galicia, e que recentemente publicaron o seu primeiro traballo discográfico denominado Cantos da Terra, e que hoxe aproveitarán a interpretar Cando vos oio tocar, Coita, Camiño Longo e Que te importa que no venga. De novo, reiterar a nosa gratitude a todas e todas por asistir a este evento, así como ás corais por facelo de modo altruista. Moitas grazas.